Oras ne'e ema hotu preokupa ho ajénsia ne'ebé fasilita joven sira ba liur no aproveita halo esplorasaun. Tanba ne'e, deputadu sira husu governu atu kria mekanizmu di'ak kontrola ajénsia sira. Fundamentál ne'ebé maka dudu sira lori ba liur ne'e tanba vida. Vida ne'e, i sira-ne'e hotu sente hanesan sira-nia idade ne'e idade produtivu. Maibé sira iha Timor, kampu traballu ruma la iha. Agora sira hakarak atu entrega an ba iha sira-ne'e, hodi rezolve rasik sira-nia vida, tanba sira mós sente katak sira labele dependente de'it ba sira-nia inan-aman. Tanba ne'e mak sira hanoin katak sira hakarak, aleinde sira hakarak atu hetan empregu para sustenta sira-nia an, mós dala ruma hakarak atu ajuda fali inan-aman ninia ekonomia. Ne'e, ita hatene katak sira be sai ba ne'e hanesan joven sira-nia produtivu. Be tanba ita-nia rai-laran la iha ida-ne'e. Ne'e mak sira bá. Relasiona ho situasaun iha rai-laran, ita-nia juventude barak maka foos fulan-fulan ne'e viaja ba estranjeiru atu buka servisu iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ha'u hatete ne'e katak ita Timor ne'e restaura ita-nia independénsia ne'e 20 anos tiha ona. Maibé ita-nia estabilidade polítika rai-laran ne'e seidauk la'o di'ak. Tanba ita-nia ukun-na'in sira, liuliu mak ba ita-nia líder altu nivel sira. Presiza sira estabelese didi'ak sira-nia polítika didi'ak, simu malu, rona malu, para atu kria pás no estabilidade rai-laran para bele kria ita-nia kampu traballu rai-laran. Tanba ukun-an ida-ne'e tempu ona para ita-nia komunidade, ita-nia juventude sira ne'ebé berkritik di'ak ne'e atu goza sira-nia vida rai-laran rasik.